le la ua to e uia ala le mativa pe upu e masangi ai ala le makiva ko e ui ikua ala le polonga o a uma ala nga ko e ui uma a o la ofisiti o tou ia na o ile HRPP ko sava vali la ko fa la wiloa tou i o e fa tasi matuila e pa tou fai mai le milionga porokeki tou la lau le vale o kai o le fast tou la lau le yongi qualification to la tu sui tauva o le ala me ukupu o le e ale me ukupu e ki nga nga fai aku ele o ko iai se me ka o se va o se ola i nga i pekesa ai le ma fai lava wa nei la o se e ala mato upu e tau longo atu kala le ala poskolo paulo o se e ala mato maule tau longo atu ke lo la ukala o i o te lo ai e fainga tā te leo na maua sa tauto whamanino o no le me tau o le loto e leanga. I've learned, ke lola o whawhikainga, o te whawhetai wa o maua mai le whōlaunga o le paia inga ngā kuanga iaku. Alu ai ma le whōlaunga o le ngi paia inga, ua lava lea e whai ma o oso. Ua o malama iai. E le ona oso tau wata mamai. Ai ona o le loto e le e mafua o mameanga ko wofai o le leanga o ko roko yes ua mai mau ato ai lo toto famanino wa poni tia ai e pei o nga pungi kia e ao le langi le maka ngo fie o le mangi ngo le langi fa penga uma fa pongi sa ingo to mata ona to te le fie muri e tai o to se kanga ka fa pe o le fama usa ole bride ona na analysis ya ko ole bride foi lili ko ke mo musu leanga sa ko CEO leanga sa ko le scala leanga sa ko pursili leanga e faia ko bisingisi leanga nga ko scholarship ai to te mo musu to te o kai se kangaka ele scholarship ko ke la laule valea o mea uma tua i to mo musu ai ko ke fia o e kai o ko tangata fa mai e poto ai ya sa mo kulepa ai o le fainga ka kele se fa kula la kala le ko ke si la fier fainga ka si ko wa mio to te fiu to te atu to te fia popoto mo to failonga e to te vale uma ma to vai uma i mato tuile ole kupua le nga ki ale wo ka ua kua e ko ke fiu aku ko ke fia le lei ia ku la epa ma o to fasi pepa to te atu ma o to uma lava o fa vasi va ia ku la epa no honest peke ala ku o le loia peke ala ku o fo mai peke ala ku o so kusi peke ala ku o kanga ka fai ka ka ma ainga peke ala ku o le a polo fesa e te lafi e kikinga ma o ko inga ila longa lima e le mafai onga e ko ka fiki paula le o me ala e o so nei fai o lo tolo lo ma e alu pe ona alu Nicodemo ya Yesu ele alu ile la ele alu ile au ele alu ile malama ai korokolo inga o pong ore le anga ya awa foi la to tu mono to fie polo fesa e to te vai umar kanga kala sa fa mai ka HRPP ele popole ngia ko fa ilonga ele ke ya uku tawal me manga ko inga ya ifo mai lo futsi saito ya ifo mai ko futsi saiko ilanga futsi saiko pawanga iyo ai jo te lo to le mafu anga ya la ina mato wa ngani atu ya le la ka ka ukurisi va nga ka wa olo wa ka mai lenga ele leilo lo loko e mo mia o el audi e mo mia o el palmia la audi el balito yes ai sea le anga o le tangata e fa ma wala lo te isi lo na loto
e na te mafauwifo e sili aku e nga ke wha o ngā inga kangaka vai e wha o ngā o tō whailonga e put in place pau ale me wha o ngā ai e la aure e o ngā inga ia ole wha ko whala inga e kai wholau ai le ku ta vai lele ole kupua le ngā ngō wha pia ko ke make ia tau te sila oi pau ala le tangata pito i poto ale o iloa ngei le whai o ngā doctors ma me uma ngā ora kakare ua mingi skawa o ngā ke mingi Dr. Alec Aiono po Aiono Dr. Alec Ekeroma to me ore mea kongu anga e ka ore doctor koe professor ea ele oso o e alu e fafa I pepa o kula epa ele alu fu alu e fafa I lunga o lesi doctor ma alu e lele I lunga apa au kula epa no ai fa fe kai dela nga e sero fia te malole tu lo wala o fionga to ole ava ai ono Dr. Alec Ekeroma leanga e mo o mia e sa moa e mo o mia le la aulia le mali koa ni ka ngaka popoko ai alo lofa ma fa au kauka ai nga ka usuru se o vai nga le fio o ya kule se be venga le fa pe vai me ola mi ki ngo ku marka malo ya pe la o kamastui ya ole ala o sa we maritala wa makanga fe ko lo fiso le vai se vai o se si ku ia ma vai ngi kingi lima I urufia au wale fe ko lo fi de po ma fa la ve kai mi ola la ko fa le fio nga de di parmi io le te fai tuai ele ai ma so fia ele ai ma so ka fia pe aka koe va ai aku a maka o koe ui ma fa au ia ku ai mali ku malo e kau koe fai umangi fai nga baloka o ngor kau koe swing o se me wa ia luai o nga wa e mau a wa e mau e ke alaku ele kau lia o lua misi a ko mal poro keki ya la songa le li ka yo le ka yo moka ka sili si manga ya ka yo moka e pi o ka sili pi e ka uli a o kingo yo ya na ho yo pi ka sili mo ya le ai o ya o keila yo ele si me ele meta o fiete te sili falan me qualche che ka fia mo ka mo fia ka sili fa ka ia e pori fia kai sili pori e fia kai sili a ele sili a oela ia mai le weekend o fai e ma mo se ava no e te asia ile to tele o e wa ta u fa nau ia le o wingo lo talo wala nga pe o fai o ma fata ma o pokala ia o ia fa ka vai le fer o ka ma ola ko o ale sawases yero onga ele misi ya o te no pese longa he o fo temi fa pikoa io pe o waso ifua o te meu anniversaries wa ba pena sia ka mi ai lo ka mi ya mai le io wala vai o le ai tu ma u fa la kinga i lungo dato por kalame sila tama o le fa pale se o mela misa ma Oscar ga fai tama o fa tu bunyu fa tu ma tama mo e ma liu te tonua tere ngo ka ore mo se me nga ka mingi o e o ma liu ko usai vere o ka va vere o kinga ala ku mai kama porque o kinga o kalwa ke ore ro po ma liu ko ro pele ai ya e a mai le weekend e ni me mana na ya ese mai o faiva e te tono lo mota balawa sa ini vai sa e asia ole mo kwa manga yo le weekend foi asia si free market ya asia i mo ngofanga fonga e de vole pari ko o foi ya me veni museum me isole yo ole su ya me ha penga fa vai sa vai ole oni langona ia foi lele ona ore soifua o matua oni langona ono tausanga o ia pe le o le leo ngi me fai o le ai
o kai mangi me ka poka la ai sue ko finga ngai me rai ki wai ka poka la ele fa pera la alu sa ro fa nga ai pe nga mai ke pera ke o bank e ele kai ya kala la vale asio ka ba wa ka ho papa ya tangaloa yo ya fa mai ki ele o ngai ai ya se kai ya langai matu le sur papa ya toina ko inga ya tangalo pita ya langa kala nga ke mon ko i awo ke pole ele o ngai ai ya se kai ele ya la se singa marco inga hoi le fa mai san e mo wala king ai kuwa ya atalo fatu e wala yo fa fonga mai fo i sunga papa sunga tangaloa ya a me se fo i ya ni si fo i ya ole fio fo i le tama aiga tu ya tu pua tama sese efi malo msio fo ya filifilia ya tu efu ya fatalo fatu le vanga da via ya me se fo i ole su el fono su tofia e sunga papa la ulu ya mapsone ya me se fo i ole sunga malito fa musili moli pali ya me se fo i ole lo tu sa se tolu to langa ole suir fono sui tofia malo atu ya be se foi ya ole livanga ole fiafi ole aso finga ngalo ya e fiafia ko inga yer kapo kala ko fiafia e fiafia wa ngai fai mo ko e foi e tu ya ile fiafi e ko e fiafi e wa karara ko e si que na kamosiak para hoxa no meu sap oye ka word fast hola ko hola ko hola ko maye awa se upo era ko ya fe maro po usara olai la o ai mana na o jero olai mana na o to eta mo fai so ni tu year fast eto tatalo nga i tu maro ko ya leva ngo ele ma fai na fai na to ingame a wo to tatala leva no ase i ko ba o lo wa te tu ngari atawa o le fast la vai are meant to be for the new and fresh ideas, new candidates. Sisila. Ele ia nga ia olo. Ele ia nga ia le kingu. Ele ia nga ia valas. Le kuai. Ai onga ua ka inga kuai uma meresi au fou le nga ia. Le ala ua mafua ina tafe fea uma. So now we're realizing e kaunga ko kalia inga. Ole tulanga ia le tula mai ole fast. E tau foi ona fou tangata fou la tu ma fou fou ina fou ideas tulanga fa pena lo no winga ole tulanga tonu ole na tau to ye va fa fa sua fou le fong pau fou ma nga ya o sui foi fast nem quale leia sui le fast quale leia ole me tolle yo silia kuno pemo que aí se vanga ya o vai tunga ile lo lofio le tunu ina i tu malo ia tu fanel se laudi masfu so le akaula mo mai lu mali au le HRPP ma au sapien que le upuka pico mo le HRPP so pa fikai au o que fio va ko la o pico ko fa sa pico mo le HRPP ia mal sap mal banga le sap o fifio wa ko cha o kala lo mako mako kalo fai ka ingo kalo fai ka ingo ya apo waru ya kula pa karanga se lo musfu wala kala be fo mangai yoi ole sila mio ma va ai bela dunu fa vitai stasio tinale na mai lunga lo na fina ngalo vitai wa mai lunga tele ma fies fulu tu sanga
so le a fa ko a ulo se lu a fe mo ko lo ko kele o ia la na fa nau mo fa nau wala na fa nau na matua fa fe tai ya le lo matua te e ma ko lo ko ai foi ma ko le matua lo matua ya ko nga matua foi na le chapipi ta foi ai matua ta tino le solo stina never ever se temi mo na tupu ai se me fa pia ai se sila la le to ya me se me ko cash sole a me le so es ko mai sole ko fa cash e si kumalo li mo wala ko ma la mo wala ko cash ai kalanga a ko le babel nga yo li si va nga kala le sko ma umma o lai watu le va o manu o watu te popoli ta si le va nga te tawono to sila ma o ko ke ngau le va ve o ko ke minge wa li rope ke o fa se ko mari o va yeso ko ngala o ko te wi le ma kalanga la ga fa pe nga a we te na wala nga i te wa russia ko le me e va ve fa nga nge ai mari wa rope fa po ponga pole ye wa fa po ko me plan ma ma a mari wi te fa ye tu i te wa no nga va ko le fa ya lo wivi ma e ka fi sa lo ai o ma nga ai ko po e lo mari u me fa pe so awe te rush awe ke ngau kai ma e so nga Paul fa fitai ile tua le o sila mio mai mo le langi o sa mo so stuff la o vai ku ya fasko ka sorry mo ngai ke ki foi la ki le kupulanga fia o ku mo ko se ai foka mo le se lu so ngai kam e wala ngo tai limas fu foi ele na tu fai le si paroka lenga mo ko le skala di masuka la funga ya lo menga mo fu paru e finga IT za o se tai me mo le o tu po ile nei fa madu yanga violai ya o I foi lai to ma fo tanga tale le me aro fa le tu mo o fa na mo ru o se fa mangu ya ole kwam ko kiol belo wo isa mo so no un ba ko sa ngi bo le ko mo bi sa mo ku pe ba ku fa ya ma ko di fo mo cash mo nga ku la ko bank la kai ya milionga bar se la wa fe ari kumaro ele o ko mo nga mi me ho le ba fa ka kari pe sa pe le la wo mo nga ko mo bank ya nga ku pe so de cash ni ku po peng me mo sa mo ya Samoa ole na o tatu le va o manu ole fautuanga aua ne I faalu le au ngaina ma faalu le ngaina na se leni tu alalo a male o ele tama ya fai fu fa kausinga u kasi e se le break time io e vai e te tona fai na me fa o ngai ke fai ai ia u fu ne e so na fa tau ngaina ma ru le nga wala nga o ida o le ka ua I o back to school la me alo fale le ia taua o I tonu ai fa ata iai pe mata tu iai le au I luma o kufanga o ngi fai mangianga fa pengi pe fea o ngaka ko fa ngai pe fa pe I mara tua o le vesi solo arco aquele fa mai o le milionga le sa como kufa mai o makolima marea le la wa tu tabalea la tatu va vaila a faila na uma le lei e fari suava ia ia ulaia ia o makua mai maua o kai mikuro we le fa peka fari suava ia le au ngai ka mama ala ngai ska fa se panga vai ki polo